Nyo sah, nyo, biasonyo. Ya. Apo posisi ko? Tapuak, tapuak galembong kanan, kiri, kiri, ya. Tapi kalau tapuak galembong kanan, tu kanan, lalu tapuak galembong kiri maju. Sa. Tam. Yang sampian, agak tapuak galembong sajo, dan tapuak galembong kiri maju. Kan ko basiak tadi kan? Tapuak galembong kanan kan tu. Tapuak galembong kiri maju. Ah, tu. Aman. Tapuak.